Hejka, słuchajcie, robię horoskop na nów znaku byka 16 maja 2026 dla znaków Skorpiona. Zobaczymy, co Skorpion będzie rozpoczynał. Jeżeli jesteście zainteresowani konsultacjami, poradami, to zapraszam na priv. A tutaj zobaczymy, co Skorpion będzie rozpoczynał. Ten nów już zobaczę. Dobra, patrzymy. Patrzymy. Tu jest temat przede wszystkim relacji i momentu decyzji w relacjach. Mogą pojawić się napięcia i emocjonalne rozmowy, ale będą one prowadziły do szczerego wyjaśnienia i ustalania pewnych granic. Będzie to jak lustro, które pokazuje prawdę, nawet jeśli nie zawsze ona jest wygodna.